Thala'al badru alaina min saniyatil wada, wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da. Ibu, Ibu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sining tomatoa malebbiki, enrengnge silessureng malebbiki, yang kami hormati, yang kami muliakan, Bapak Kepala Desa Tetiaji, yang kami hormati, yang kami muliakan, Bapak Kepala Desa Polewali, kebetulan baru datang, karena datang main bola. Yang kami hormati, yang kami muliakan, Kakanda Al Ustadz, guru kita, yang insya Allah selalu menginspirasi kita semua. Tokoh agama, tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim, saya tidak bisa sebutkan satu persatu. Yang jelas, mamuareki to fada engka manengi lolongeng pammase nennia addampeng simatana Fuang Allah Ta'ala. Amin. Lain kali aja na takkami paimeng. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sininna pappojie napunnangi manengi Fuang Allah Ta'ala. Makkokkoangnge asukkurukeng maraja Bapak Ibu, nasaba engkaki nafasifuru Fuang Allah Ta'ala ri onrong mabbarakkaewe. Onroang kaminang napoji Puang Allah Ta'ala. Tempat yang paling dicintai oleh Allah di dunia adalah masjid. Dan tempat yang paling dibenci oleh Allah di dunia adalah pasar. Magi na onroang kaminang napoji Puang Allah Ta'ala ri lino iyanaritu masigi? Nasaba pura irisseng iyaro masigie naonroi to makkasiwiang. Iyaro masigie naonroi to roko. Iyaro masigie naonroi to suju. Naonroi to maddampe-rampe ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Magatosi pale nasengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkada tempat yang paling dibenci oleh Allah di dunia adalah pasar. Maga memangngi pasae. De memang gana pasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nabi sendiri yang bangun pasar. De memaga najokka ketua MUI ko pasae, magi niasengngi onroang kaminang nacacca Fuang Allah Ta'ala pasae. Bukan seperti itu. Akan tetapi, kenapa pasar yang paling dibenci oleh Allah di dunia adalah pasar? Nasaba onroanna pasae, Pak, onroanna maderri toi sibelle-bellei. Pasae na onroanna toi maderri siceko-cekoang. Pasae na onroanna toi maderri kurangi timbangangnge. Pasae na onroanna tauwe sibelle-bellei. Pasae na onroanna tauwe kura-kurangi metere'na, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Betul atau tidak? Bukan pasarnya yang dibenci oleh Allah, akan tetapi hal-hal dosa yang biasa dilakukan orang-orang di pasar adalah besar, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Makkokkoangngi sukkuruki maraja, nasaba okkoki ilalenna masiji'e napasifulu Fuang Allah Ta'ala. Insya Allah, ye pede natambai Fuang Allah Ta'ala afatiroatta, insya Allah. Amin. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Engka seddi aga-aga, Bapak Ibu, fakkutana kaminang matanre seddi ri seseta. Afa tungke-tungke taung ijama maulid e. Tungke-tungke taung ijama Maulidur Rasul, semua masjid. Fakkutanana, Bapak Ibu, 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 yakin maneng muaki ga makkeda iyaro Muhammad sallallahu alaihi wasallam tau matanre angke'na ri sesena Fuang Allah Ta'ala? Yakin mokki? Yakin mokki? Yakin. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, tau kaminang matanre angke'na ri sesena Fuang Allah Ta'ala. Minimal engka tellu bukti ujellokengki iye wennie onro tanrena angke'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Bukti pertama, onro tanrena angke'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, yang pertama disampaikan dalam hadis qudsi, de ipancaji lino nennia lise'na bennengngi tania gara-gara ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tanrenaro angke'na Nabitta. Makanya ko engka tau makkeda iro Muhammad tau kasiasi, tassalaki ko makkedaki Muhammad tau kasiasi. De, bayangkan dalam hadis qudsi mengatakan, de igaga lino nennia lise'na bennengngi tania gara-gara ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aga ise'na linoe? Waramparang, galung, dare, oto, bola, sininna ko lino, Bapak Ibu, de igaga bennengngi tania ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Itu bukti yang pertama, makkeda matanre memang mattoro angke'na tau taccinrolaiye makkokkoe. Satu. Kemudian yang kedua, Bapak Ibu, buktina onro tanrena angke'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sidappi'i asenna Fuang Allah Ta'ala sibawa asenna Nabitta di dalam dua kalimah syahadat. Na iye dua kalimah syahadat, Bapak Ibu, de nangka nassarang lettu kame lino. Bayangkan niro, onro tanrena angke'na ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, de nangka nassarang sibawa asenna Fuang Allah Ta'ala. Asyhadu an la ilaha illallah. Iyapa nasukku, iyakko ifaccinrolaiwi ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tanrenaro angke'na Nabitta. Bayangkan sidappi asenna sibawa Puang pancajiengngi linoe nennia lise'na. Bayangkan sidappi asenna ya pancajiengngi langi'e pitu susung. Begitu pun tidak ada tiangnya, Bapak Ibu. Hebatna Fuang Allah Ta'ala, nasidappi ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam asenna. Lettu ri sori munrinna Fuang Allah Ta'ala, de nangka nassarang dua kalimat syahadat. Tanrenaro pale angke'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Agapi? Tiga. Bukti onro tanrena angke'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, jamaah, de itarimai farello doanna seddi rupa tau. Makkotofaro de tona itarimai toba'na seddi rupa tau, yakko marello doangngi ri Fuang Allah Ta'ala, na de nassalawa ri ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yakko engka tau pimpingngi doae, na de nabaca salawa lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, yakin dan percaya doa itu tertolak di sisi Allah. Nasaba sara'na doa diterima oleh Allah, iyanaritu massalawapi ri ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makanya insya Allah maulitta iye wennie Bapak Ibu, yakin nga natarima malebbi Puang Allah Ta'ala. Tegi monro buktina, sebelum kita lakukan semua, engka ronnangnge ustasata, baca-bacangekki barasanjie, baca-bacangekki salawa'e, nato makkedde bersama, Thala'al badru alaina min saniyatil wada, wajaba syukru alaina mada'a lillahi da. Ibu, Ibu, mannessamo saddakku tangkalinga. Taddampengakka maraja di, iyaro makkokkoe saddakku, yebarai HP mammulai lobe. Luar biasa, tapi decemmo najokka Ibu tuli maddakwamo. Alhamdulillah. Yang penting tangkalingamo. Yang penting tangkalingamo, ajamo tangkalinga sadda robo'na, yang penting manessamo, iyanatu jaji. Jamaah yang dimuliakan, yakin nggak? Onro tanrena angke'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ternyata tidak diterima doa dan taubat seseorang sebelum bersalawat dulu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tegi monro buktina? Fangulutta Nabi Adam alaihi salam. Neneta Bapak Ibu, iyaro fangulutta Adam, tegi monro kamponna? Tegi monro kamponna Nabi Adam, Bu? Ibu? Ibu? Tegi monro kamponna Nabi Adam? Pak? Di Madi? Tegi je kacoe-coe mutawa parakate. Tega je cocok. Kamponna Nabi Adam tania ri Makkah. Tania to ri Madinah. Tegi pale kamponna Nabi Adam? Ilalenna suruga pammasena Fuang Allah Ta'ala. Okkoro monro ifancaji ri Fuang Allah Ta'ala, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayangkan Bapak Ibu, magi pale nessu ko lino Nabi Adam? Karena melanggar peraturan Allah. Iyaro Fuang Allah Ta'ala purani nafodang pangulutta Adam, "Adam, silakan nikmati semua fasilitas yang ada di dalam surga. Anre moi agi-agi melo muanre. Inung moi agi-agi melo muinung. Silakan pakai fasilitas di dalam surga bersama pasanganmu, Adam." Tapi makkeda Fuang Allah Ta'ala, "Wala taqraba hadhihi syajarah." Aja lalo maddepperi ye pengaju-kajungnge. Bayangkan Bapak Ibu, dia langgar. Ye, Iblis dena paja nagoda fangulutta Adam. "Adam, anreni, manyameng ladde." Tidak goyang Bapak Ibu, dirayu lagi istrinya Hawa. "Hawa, manyameng ladde." Gangkanna nasuro lakkainna, "Anreni daeng, silakan." Penasaran dia ambil satu buahnya, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Wettunna nala fangulutta Adam buana, nafatterrui tama ko sumpanna. Alhamdulillah, tabbukka mo sumpanna. Naiyakia wettunna melo naemme Bapak Ibu, leppangi ko cigerro'na, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Ciani matterru nonno buae, cia toni messu nalua yero buae. Monroni, makanya tu idi buranewe engka caridota. Engkami maraja-raja, engka beccu-iccu, engka dena mannessa. Iyaro agagae, Pak, Bu, leppangi. Wettunna Bapak Ibu leppang ko cigerro'na, ciani nonno ko wattanna. Cia toni messu Bapak Ibu, monroni sulla matanna. Iyaro Hawa naita lakkainna sulla matanna, nasengi sulla matanna nasaba manyamengi. Nasengi manyameng nyawana ro kasi lakkainna sulla matanna, padahal tau yedde batu. Cia tama. Makkeda, "We, manyameng ladde ro lakkaikku." Jadi de tu nasininna sulla'na matena manyameng mana, Bapak Ibu. Iyanaro fangulutta, Bapak Ibu, irita ko benena, manyameng ladde i pasti lakkaikku. Tania ceddi nala, nafaggenna laloi dua nala, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, nafattama ko sumpanna, laba ko sumpanna, nonno ko cigerro'na, labe to, alhamdulillah, nonno pi cedde cappe toi. De wisseng kada kenro monro cappe, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Yang jelas cia toni nonno ko wattanna, cia toni messu. Iyanatu idi, Pak, Bu, buranewe sibawa makkunraie ko makkatabbere'i ri wettunna massempajang, detu napada akka'na limanna. Iyako buranewe makkatabbere nakka limanna, musti tarakka pasikku'na, Allahu Akbar. Tapi iyako makkunraie makkatabbere, diharuskan jangan angkat tangannya. Makkomi tu ko makkunrai makkatabbere, Allah. Pada ko engka nacipi, nangka memang. Subhanallah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, diusir dia ke dunia. Adam, essuko, bateku mapparingerrang aja maddepperi magi mujama mato, keluar Bapak Ibu, diusir oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri wettunna ipessu pole ri suruga, de nagaga jama-jamanna fangulutta Adam, sangadinna mallau toba lao ri Fuang Allah Ta'ala, terri esso wenni fangulutta Adam ri sese arajanna Fuang Allah Ta'ala. Padahal seddimi dosana ro. Seddi dosana, suruga memang nanonroi. Iye, isuro mopa messu, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Iyapo idi, nappaki ko tetiagi Polewali monro, nasiaga egana dosata, de topa dirisseng kada tamatoki ga suruga. Menangis terus. Bahkan ada saatnya fangulutta Adam menangis, Bapak Ibu, bukan lagi air mata yang keluar dari matanya. Aga pale, sicampuru darah messu ko matanna, onrona sesse'na alena, Bapak Ibu, najamana seddi jama-jamang iya purae nappesangka Fuang Allah Ta'ala ilalenna suruga, gangkanna ipessui okko linoe, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Pura mokki idi, Pak, Bu, terri-terri darah nasaba yengngerengngi dosata. Biasa. De, iya ibu e, iyami naterri ladde, iyako naruntui bapak e tuli mattelpon tagawenni kapang. Magi je natuli mattelpon kawenni ka je kapang, aga-aga si je na. Gangkanna jamaah dimuliakan oleh Allah, tidak pernah diterima tobatnya fangulutta Adam, berdoa terus. Na iya tomana itarima farello doanna fangulutta Adam, toba'na fangulutta Adam ri sesena Fuang Allah Ta'ala, massalawa tomani ri ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tanrena ro pale angke'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak. Bayangkan, seorang manusia pertama yang diciptakan oleh Allah, de itarimai toba'na, de na itarimai parello doanna ri Fuang Allah Ta'ala, iya tomana itarimai, massalawa tomani ri Nabi paccappurengnge, iyanaritu ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, Pak. Nappi tellu bukti e, Pak, membuat kita yakin makkeda iyaro tau taccinro laie makkokkoangnge tidak sia-sia kita lakukan maulidnya setiap tahun. Tidak sia-sia, Bapak Ibu, karena memang pantas kita ikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu pertama pertanyaannya. Iye, buktinya makkeda matanre angkanna Nabitta iyaro tellu ingangnge, Pak, Bu. Kemudian selanjutnya pertanyaannya, Bapak Ibu, yakko matanre angkanna Nabitta ri sesena Fuang Allah Ta'ala, pakkutanana, aga kira-kira fassabareng na malebbi Nabitta ri Fuang Allah Ta'ala? Itu lagi yang kedua. Yakko irissenni pale makkeda, we, liwa memang matto pale tanrena angke'na Muhammad, makkokkoengngi maelo si irisseng aga pale passabarenna kira-kira namatanre angke'na Nabitta ri Fuang Allah Ta'ala. Apa yang menyebabkan Nabi sallallahu alaihi wasallam mulia? Apakah karena harta? Bukan. De napada ko lino, Pak. Yakko ko lino, magampang moko to melo ihargai. Yakko mega waramparatta ri lino, insya Allah mega bestita. Betul? Yakko mega waramparatta ri lino, Bapak Ibu, insya Allah mega anggotata. Nahormatiki tauwe ko mega agaga ko lino. Tapi iyatoa ko de'gaga agagammu, kasiasimo, mafeddimo ko lino, marommo lalo napakatunaki tauwe. Bahkan maderri, Bapak Ibu, iyaro tau mappakatunae, tania tau laing maderri pakatunaki ko de'gaga agaga. Maderri sompulolota mato pakatunaki ko de'gaga agaga ri lino. Maderri ammureta mato, maderri sappu kaduatta mato pakatunaki ko de'gaga agaga. Bahkan maderri silessuretta mato pakatunaki ko de'gaga agaga ko lino. Jaji tania gara-gara waramparang passabareng Nabitta namalebbi ri Fuang Allah Ta'ala. Tania to gara-gara atanrengeng abbatireng nassabari namalebbi Nabitta. Aga pale passabarenna namalebbi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, tidak pantas kita untuk menjawabnya, tapi dijawab oleh Allah dalam Al-Quran, "Wa innaka la'ala khuluqin." Ibu, tenaki yolo, Pak. Ibu yolo. "Wa innaka la'ala khuluqin." Allah. Ulangi aja tette di, Pak. "Wa innaka la'ala khuluqin." Allah, de tongen apa lai? Ibu, apa sambungannya? Sadaqallahul. Ibu, goraki. Sadaqallahul. Nissa menoko Asim, Asim paccappurunna ronnangi ro. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Nabi mulia ri sisi Allah tania gara-gara waramparang. Tania to gara-gara abbatireng, atanrengeng, passabareng. Bukan, Bapak Ibu, tapi yang menyebabkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulia dijawab oleh Allah, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Nasaba memang Muhammad mempunyai akhlak yang sangat agung. Ampe-ampe passabareng, jaji de to tu namasoli ko to melo ipakalebbi ri Puang Allah Ta'ala, Pak. De to namasoli ko to melo ipakalebbi ri Puang Allah Ta'ala. Yakko makanjai ampeta, insya Allah malebbiki okko padatta rupa tau, lebbi-lebbi palebbitta ri yolona Puang Allah Ta'ala. Tidak musti masoli, Bapak Ibu. Ye, cukup memperbaiki akhlak. Onro tanrena angke'na akhlak e, Bapak Ibu. Bayangkan engka guru nafagguru anak gurunna. Engka anak gurunna macca ladde, tapi liwa ja kalasina. Engka anak guru cerdas, tapi de namacca mappideceng ko tomatoanna. Engka anana liwa cerdasna, anak guru liwa kanja'na, akan tetapi de namacca pakalebbi i gurunna. Kira-kira, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, makanja ga ko anana makkuangngiro? Macca samaccana, aga naseng gurunna, na wisseng sa makkeda macca ko na, naiyakia maja ampe-ampemu lokko gurummu. Pada sedding ko de gaga angke'na, macca, tapi de gaga pangadereng pappidecenna ananae, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Engka tau maega waramparanna, majjijireng otona, tapi nafakkasiasi tomatoanna, maja ampena ko tomatoanna, nafatetti-tetti wae matanna tomatoanna. Makkeda tomatoanna, "Wisseng sokaga sogi na, naiyakia de mumacca pakalebbi tomatoammu. Pada sedding sogi sasogimu, tapi pada sedding de gaga angke'mu ri sesena Puang Allah Ta'ala na, nasaba de igaga ampe-ampewi mupunnai makkokkoe." Ibu, Ibu, engka anakta dua. Iyaro anak pertamata, depa naisuro moto, moto memanni massempajang. Pura massempajang, masserri-serri ko bolata. Nabantuki mabbissa penne. Tanpa disuruh dia lakukan semua, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Kira-kira ko mallaui dui iro anakta, Bapak Ibu, dikasih atau tidak? Dikasih atau tidak? Tanpa minta, Ustaz, kita sudah kasih. Ridho kita kasih. Nasaba luar biasa to ampe-ampena, Bapak Ibu. Tapi engka anakta, ifanrasa-rasaki sedding nappa melo moto. Iteddu pa moto simatu, tuli monro cia lo cemme. Cia lo massikola, mappannenna mi de nangka nabantuki, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Kira-kira taremma to dui? Taremma to dui? De. Masa de tarengi? Iya remma to dui, cuma bedanya inoko iolo nainappa tareng. Betul? Iyaro nangnge anak maccaero tanpa minta dikasih. Iyaro nangnge anak makai kalasi, Bapak Ibu, iya remma tosa nasaba anakta memang. Na iyakia maderri inoko pa, toje iya ko dui, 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 dui. Iya ko isuro na maka je kuttu kalasi apa je aga. Iya inoko yolo, ujung-ujungnya kita kasih ji juga. Betul atau tidak? Begitu, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Depa nabbicara masalah alebbireng ko Puang Allah Ta'ala, nappi alebbireng ri yolona tomatoae, na terkadang memang sudah beda, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Ternyata memang makkeda Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Memang pale iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak Bu, tidak diciptakan di dunia illa rahmatan lil alamin, sangadinna mancajiwi pammase lao ri sininna alangnge. Makanya Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, Ibu, aga sipa'na Nabitta? Salah satu sifatnya Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu Nabitta manyameng kininnawa. Aga yaseng manyameng kininnawa? Yasengnge manyameng kininnawa, nafappada-pada maneng tauwe. De nabeda-bedakangngi. To sogi newa siruntu, to sogi newa ada. To kasiasi newa siruntu, to kasiasi newa ada. Afa yafu idi makkokkoangngi saisa, Pak, maderriki je sombong. Maderri iya fato melo mewa yada to iko bestita topa. Iya kolloi botting iya pada melo tudang sibawa iya ko pada-padanna pamappotto burong. Jangan, Bapak Ibu. Terkadang itu ada muncul dalam hati kita, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lino, Pak, wedding jaji sogiki, engka tau kasiasi. Tapi ingat, wedding jaji memang maega waramparatta, tapi satu, kita semua sama di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hikmah pertama, Bapak Ibu, hilangkan kesombongan dalam hati kita. Bu, oh Ibu, mega tu tau makkokkoe, maderri nappi sogi-sogi cede, Bu, namoje lalengnge titti to naita. Borro paga. Maderri tappakeru banginna yasengngi nakenna stroke, de to, liwa tomi ha borrona. Astagfirullah. Engka ga to sombong ko kampotta, Bu? Oh, de to gaga. Okko mi Sulawesi Selatan biasa kajajiang ero to sombongnge, Bapak Ibu. De to gaga koe de. Sulawesi Selatan mi nonroi. Jangan, Bapak Ibu, makkeda gurutta, iyaro atuo-tuongenna rupa tauwe, Bapak Ibu, pada elona roda yang terus berputar. Engka matu nengka mariasa onroammu, engka to matu nengka mariawa onroammu. Yakko mariasa onroatta, hati-hatiki, aja mutakkalupa ko matanre onroammu. Magai buassempukammo ko ri tengngana to egaewe. Mumasiri ko padammu rupa tau. Itu bahaya, Pak. Ye, makanya makkotoko mariawa onroatta. Kasiasiki pakkitatta, de gaga agagatta, Bapak Ibu, maderri nafakatunaki tauwe. Taro ria nafakatunaki tauwe. Terus bangkit dan berjuang, buktikan kepada orang yang menghinamu bahwa keluargaku iyatu. Buktikan kepada keluargamu sampai dia mengatakan keluargaku iyatu. Mengerti moki maksudna? Bettuanna ko kolino, Bapak Ibu, de gaga agaga, maderri de namelo manggaki keluarga tauwe. Tapi ko maega agaga, Bapak Ibu, siselle-selle melo mewaki sisseng. Ye, magi, Bapak Ibu yang dimuliakan, kalamanna mo makkeda keluargaku iyatu. Sisenna to mappasilolongeng keluarga fole fega je na fole Soppeng to kada fole Nabi Adam, bela paga, tau apa rakate. Ini jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini terkadang kita lupa. Engkana mompo asombongeng ko lalenna atitta. Bapak Ibu, ingat, ri wettunna melo ifancaji rupa tauwe, Fuang Allah Ta'ala melapor kepada malaikat. Makkeda Fuang Allah Ta'ala, "Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Makkeda Fuang Allah Ta'ala ko malaika'na, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Eh malaikatku, sesungguhnya aku ingin menciptakan khalifah dari manusia, maksudnya. Meloka pancaji rupa tauwe sebagai khalifah. Aga naseng malaika'e, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. "Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima." Eh Puang, aja bawang nakapa mupancaji rupa tauwe, Puang. Taisseng moga, Puang, iyaro rupa tauwe, Puang, engka matu nengka gawarang paraccedde mi nasisala-sala si, siuno-uno si, sifaddara-dara si, sibanta-bantai si, gara-gara aga beda pilihan calegnya, desi nasiewa ada. Cocok nasengnginangngi Pak Desa. Engka da buktina sibola, de nasiewa ada, sibongka-bongka gara-gara aga, engka belo pake, aga senna, pasangi balehoe, engka to cia. Maga diko makkoro. Ujung-ujungnya orang duduk, Depa to siewa ada idi. Jangan, Bapak Ibu, gangkanna cocok naseng malaikae, "Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima." Aja bawang na Puang, bukankah manusia itu nanti baku bantai-bantai ji? Siuno-uno mi, sifat dara-dara mi Puang, aja bawang na kapang mupancaji rupa tauwe. "Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Bukankah kami ini, Allah, tidak cukup untuk bertasbih nennia memujamu, ya Allah? Bukankah, ya Allah, kami sudah bertasbih, kami sudah bertasbih kepadamu, ya Allah, memuji-mujimu, ya Allah? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Sesungguhnya aku mengetahui apa yang tidak kamu ketahui. Ternyata ero rupa tauwe, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, memang seperti itu. Maderri gara-gara waramparang cedde nallagai, maderri de si nasiewa ada. Iyako tau laingnge mo de nasiewa ada gara-gara waramparang, Bapak Ibu, makkedaki tau laing memang mo. Magapa maderri engka tau massilessureng napasiangka waramparangngi na assilessurengenna. Tenrisappa makkokkoe ananae, Pak. Maega tau makkokkoangnge mappangewang de nasiewa ada massilessureng gara-gara waramparang. Bahkan maderri engka tau sigajang massilessureng gara-gara waramparang. Bahkan puraka makkita, Bu, engka tau nauno silessurenna gara-gara waramparang. Astagfirullah. Padahal kesuksesan orang tua itu, Pak, Bu, iyako siame-ame'i anakna massilessureng. De nagaga kala-kala sogi itu ko engka anakna siame-ame massilessureng. Aja tamelo pasiangkai waramparangngi na assilessurengetta, Pak. Harta bisa dicari, pangkat jabatan bisa dicari. Assilessurengeng ciddi laleng yang meneng-menengi pole ri paremmananna indota. Itu kita mau rawat. Masa marajani engkana agagatta, engkana bolata, engkana galutta, to melo mopa mappangewang, padahal ri wettutta anana dega taingngerangi tomatoatta, Bapak Ibu. Iye, wettutta anana, limaki pada lao massikola. Iye, nasinrukekki tomatoatta, dia bikinkan nasi goreng kita sipammase-mase, jokka lao sikolae, baru kembali, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Masa marajani, maderriki sifekka-fekka massilessureng, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Ibu, oh, Ibu, engkaga ibu-ibu atau bapak-bapak sibombe-bombe ko kampongnge? Aja. Idi na tau kaminang rogi yakko sibombe-bombeki, aja. Sambung silaturahmi kita. Makanja itu, Pak, Bu, yakko to masseddi-seddi ko lalenna kampongnge. Ye, to sibantu-bantu. Mufanrasi Pak Desa ko cedde-cedde, masalah cedde, melo siko mappangewang. Betul, Pak Desa? Mupanrasa-rasaki, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, jangan, Bapak Ibu. Engka wita masalah makkokkoe liwa paja'na ro sibombe-bombe e wita. Aga senna? Manengka tau alenami sibawa iye sibombe, tapi baja sangadi ko siruntu iye, macai iye. Maka to siwaseng macai iko. Iya waseng iya, iya ko iko, iko sibombe, iko tona, aja na mupattama-tama kini. Betul atau tidak? Awe. Alenami de nasiewa ada, idi napattama-tama to. Laosi, de toje sitongenna namelo mapposting. Laoi makkapuru ko bolana bestina. Magi nengka siro anakna mappoto. Nappa napenre ko Facebook e. Alhamdulillah, bersyukurnya lia i mamaku, ye, makan kapurung bikin acara sama bestinya. We, menre ko Facebook e, macai ha. He, maga tosi mucai. Iya waseng iya ko iko nakenna api, iko tona mapella. Betul? Iya ko iko nakenna wai, iko tona marica, we, macai siha, nasaba laoi mangacara ko yanu. De na cocok ko makkuakiro. Ye, nasaba magi, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. De na cocok ko iko mi de musewa ada, idi melo to mupatama-tama. Jangan, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, Ibu, jangan ki sibombe-bombe, apalagi ko pabbalu-balu mega bombe'na, pajaini. Manengka pabbalu-balu mega bombe'na? Ya, iya tu agagai melo ifatarala, tapi ko mega bombe'ta melo niagi. Ini Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Sesungguhnya aku mengetahui dari apa yang tidak kamu ketahui. Sukkuruki jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Batena Puang Allah Ta'ala panyameng-nyamekki ri lalenna atuo-tuongeng linota, Bapak Ibu. Bayangkan, ri wettunna melo ifancaji fangulutta Adam, Nasaba beda tu, Pak, Bu, penciptaannya Adam sibawa penciptaannya manusia keturunan Adam. Beda. Adam dari mana diciptakan, Bu? Adam diciptakan dari tanah. Sesuai Allah mengatakan, "Alladzi ahsana kulla syai'in khalaqah, wa bada'a khalqal insani min tin." Wettunna narampengekki Fuang Allah Ta'ala, "Alladzi ahsana kulla syai'in khalaqah." Majeppunna Fuang Allah Ta'ala pancajiwi desain sebaik mungkin ciptaannya. Dan Allah memulai ciptaannya yang namanya manusia, ye, min tin, dari tanah, Bapak Ibu. Jadi jelas-jelas, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, Adam diciptakan dari tanah, Bapak Ibu. Setelah itu berkembang biak, Bapak Ibu, Allah melanjutkan. Ye, subhanallah. Makkedasi Fuang Allah Ta'ala, "Tsumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'im mahin." Lalu Allah mengatakan, Allah menciptakan keturunan Adam, Allah menciptakan keturunan Adam, iye, min ma'im mahin, dari saripati, dari air yang sangat hina, yang tidak ada harganya, yang sangat berbau, de'gaga angke'na. Tapi bayangkan, luar biasa, sitetti wae manni, Bapak Ibu, bisa menjadi presiden. Sitetti wae manni bisa menjadi orang cerdas, bisa membuat pesawat. Iye. Aga senna, seddi air mani, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, bisa menjadi anak-anak penghafal Al-Quran. Setetes, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, bisa menjadi kepala desa. Jadi jangan sombong, Pak. Engka anggota dewan hadir koe. Yakko engka anggota dewan hadir, melo mappaseng, yakko mancajiko anggota dewan, aja' mo musombong ladde', kawang. Nasaba de' mulle mancaji anggota dewan, bennengngi tania masyarakat piliko. Betul? Makko mato kepala desa e. Jadi, bukan karena kehebatanta itu, Pak, jadiki kepala desa, akan tetapi napercayaki masyarakat. Maka itu betul-betul dijaga, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Padahal kita semua sama, min ma'im mahin, kita semua terbaik, ye, terbuat dari air yang sangat hina, air mani, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Bateta nasaya Fuang Allah Ta'ala. Apakah cukup sampai di situ? Tidak. Allah lanjutkan lagi ayatnya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. "Tsumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhi." Setelah Allah ciptakan tadi dari air itu, Allah tiupkan roh lagi di dalam jasad kita. Berarti, ko makkeda Fuang Allah Ta'ala, "Tsumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhi," berarti roh yang ditiupkan masuk ke jasad. Berarti engka memenni jasadta ko laleng wettanna indo'ta baru ditiupkan. Ternyata betul, nasaba yang pertama diciptakan oleh Allah dalam perut ibu adalah jasad. Magapa na engka rohna, umuru 40 tampu'na makkunraie, baru ditiupkan roh ke dalam jasad ibunya. Makanya ko engka makkunrai mattampu, ye, 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan, de'pa tu nakedo anana'e. Akan tetapi, kapan 4 bulan sampai 9 bulan, di situlah goyang anak-anak. Kenapa? Nasaba nappa toni ditiupkan roh, bersatu roh, dia bahagia menerima roh, ye, yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tiupkan roh, Allah hidupkan kita, lalu Allah lanjutkan, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. "Tsumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhi wa ja'ala lakumus sam'a." Allah kasih pendengaran. Ibu, paringkalinga narekki Fuang Allah Ta'ala. Wal absara, fakkita narekki Fuang Allah Ta'ala. Wal af'idah, hati narekki Fuang Allah Ta'ala, timbang-timbangi tega madeceng wedding ijama, tega masala ijama, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Narekki paringkalinga, narekki pakkita, narekki ati, narekki Fuang Allah Ta'ala, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi Allah mengatakan, "Qalilan ma tashkurun," cedde ladde'mi to melo sukkuru ri sese arajanna Fuang Allah Ta'ala. Orang saat ini terlalu banyak sibuk dengan kehidupan dunia. Terkadang namo sumpajangngi de'tona najamai, yang penting jaji jama-jamang linona, Bapak Ibu. Terkadang tau napasiangka jama-jamang linona sibawa pangobbi'na Fuang Allah Ta'ala. Jangan, Bapak Ibu. Iyakko de' memang matopa tau lello massempajang ko masiji'e, Minimal dua takkatenni masse. Yang pertama, aja lalo mufakkasamangngi jama-jamang linomu sibawa pangobbi'na Fuang Allah Ta'ala. Bettuanna yakko mattengngangngi ijama jama-jamang linota, nabbangngi tauwe, na de tolle lao mabbere jama ko masigie, minimal berhenti dulu, ye, dengarkan panggilan Allah, hargai panggilan Allah, nasaba kapang mujama jama-jamang linomu, ye, mattengngang pangobbi'na Fuang Allah Ta'ala, na de musalai, ye, berarti seakan-akan lebih matanre angke'na jama-jamang linomu dibanding pangobbi'na Fuang Allah Ta'ala. Itu Nabi sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, luar biasa. Tantangannya Nabi sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, pallebbangi kalimat la ilaha illallah, nyawa taruhannya. Pernah suatu kata, Bu, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau hijrah ke Taif, Nabi menganggap orang-orang Taif akan menerimanya secara baik. Ternyata sampai di sana, Bapak Ibu, justru Nabi mendapatkan lemparan batu dari pemuda-pemuda Taif, Bapak Ibu. Bayangkan, Bapak Ibu, Nabi sampai berdarah kakinya. Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai berdarah kakinya. Lari Nabi sallallahu alaihi wasallam di suatu, ye, kebun kurma. Jadi di Taif itu, Pak, Bu, engka wettunna ilellung Nabitta, maka ilellungi Nabitta, maka dia bersembunyi di kebun kurma. Wettunna massobbu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, maka didapatkan seorang pemuda, Bapak Ibu. Pemuda Taif waktu itu. Namanya Addas. Ye, naruntui Nabitta maddara. Ye, "Siapa kamu?" Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Iya surona Fuang Allah Ta'ala, aja mumacai yolo, ampunkan saya." Maka Allah gerakkan Addas hatinya untuk luluh hatinya, untuk menyelamatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mencarikan jalan. Okkoki monro labe. Dengan waktu itu, Bapak Ibu, Addas masuk Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Makanya ada masjid di Addas, masjid itu tidak dipakai sholat, Bapak Ibu. Tidak dipakai sholat. Tapi tempat itu pas Nabi berdarah kakinya, maka ada tanda-tanda masjid yang dibangun di situ. Bukan karena dipakai sholat, akan tetapi memuliakan pemuda itu. Makanya dikatakan Masjid Addas adalah masjid yang menyelamatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aga naseng fangulutta Jibrilu, "Muhammad, kalau kau mau, Muhammad, saya akan angkat gunung itu, lemparkan kepada mereka, meninggal mereka semua." Tapi makkeda fangulutta Muhammad, "Jangan, wahai Jibril, kalau kau angkat gunung itu, mereka akan meninggal. Lalu siapa yang akan taat dan percaya kepada Allah? Mereka hanya tidak tahu apa yang saya bawa, agama yang saya bawa. Ye, insya Allah, ko tania tomatoanna beriman, anakna pa, ko tania anakna, appona pa." Ih, begitu hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ye. Satu lagi kisah yang sangat luar biasa dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri wettunna, Bapak Ibu, berdakwah, ketahuan Nabi dari kafir Quraisy. Gangkanna ijokkai Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkeda, "Muhammad, jangan pernah engkau sekali-kali menyebarkan bahwa mengatakan hanya satu Tuhan. Aja, maka saya sendiri yang akan memenggal lehermu, Muhammad. Aja Muhammad tuli pallebbangi." Masya Allah, tapi Nabi tak pernah gentar, terus melakukan dakwah. Sampai-sampai, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye, pemuda kafir, pemuda kesenna kafir Quraisy, Bapak Ibu, ye, rapat tiba-tiba. Aga rapa'na? Seddi bawang rapa'na. Makkeda, "Aga kira-kira wedding isogokengngi Muhammad sarekkuammengngi napajaiwi maddakwai ro jama-jamanna ro? Nasaba kapang de napajai, tuli mallebbangngi mega to maccinrolai." Maka yang pertama mengatakan, "Hei, bagaimana kalau kita sogok Muhammad dengan harta? Muhammad kan nappi itampu namate ambo'na, biccu mopi namate indo'na, de gaga waramparanna, berarti nafaddangngenteng Nabitta." Ye, dibawalah harta sebanyak-banyaknya menghadap kepada Muhammad. "Muhammad, Makkokkoe Muhammad e, ada harta yang saya bawa. Silakan ambil harta itu Muhammad. Tapi seddi sara'na, ye, pajaiwi jama-jamammu tu Muhammad maddakwai. Berhentiko berdakwah. Ye, tapi aga naseng Muhammad, saya tidak akan pernah berhenti berdakwah. Hasil kedua rapat lagi, bagaimana caranya supaya membendung dakwahnya Muhammad? Maka dibawakan lagi perempuan, kumpulkan perempuan yang sangat cantik. Silakan kebanyak-banyaknya, baru kasih Muhammad. Kira-kira ko idi pappile makkunrai makkoro, yulle mo? Lolos moki kira-kira. Bukan main wanita yang paling cantik dan banyak. Ternyata tidak, Bapak Ibu. Nabi juga menolak. Yang terakhir, kafir Quraisy mengatakan, "Ya Muhammad, mutolak toni waramparangnge, mutolak toni makkunraiye. Bagaimana dengan yang ketiga? Kita kerjasama, Muhammad." Aga kerjasamana? Baja sangadi Muhammad, iya ko musompai fuammu, maka saya juga ikut menyembah Tuhanmu. Tapi baja sangadi ko usompa toi fuakku, maka silakan kalian juga menyembah Tuhanku Muhammad. Makkeda Muhammad, meskipun matahari disimpan di tangan kananku, ye rembulan disimpan di tangan kiriku, maka tidak akan pernah ku berhenti menyebarkan kalimat la ilaha illallah. Begitu hebatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, semoga apa yang saya sampaikan pada kesempatan ini, insya Allah, magi je? Ye, bisa menjadi ladang keberkahan untuk kita semua. Insya Allah, ye, nafabbarakka ye totongetta Fuang Allah Ta'ala, pada macenning atitta Fuang Allah Ta'ala, jamai parentana Fuang Allah Ta'ala, nennia sunnahna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita menjadi hamba yang insya Allah salama ri lino, salama ri sri munrinna Fuang Allah Ta'ala, insya Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wabillahi taufiqi wassa'adah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ghfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.